Эй адам улу, биз сизни барыгъызны да бирер киши бла бир тиширыудан жаратдыкъ. Сиз бир-биринги таныр ючюн тюрлю-тюрлю миллетле да, тукъумла да этдик. Тукъумла бла махтаныр ючюн этмедик. Сизни Аллах жанында эм сыйлыгъыз а тукъуму сыйлы тюлдю, алай а Аллахдан эм бек къоркъгъан ким эсе, олду. Шексиз, Аллах нени да билибди, неден да хапарлыды. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Багъалы къарнашларыбыз, эгечлерибиз, анала, атала. Бюгюн ючюнчю бёлюмюбюз. Биз бюгюннге дери ётдюк талай затны, ётдюк, айтдыкъ, динде эр киши, тиширыу кимге эрге барыргъа болады, эр киши кимге юйленирге болады. Эм да айтдыкъ, къаллай затла бла къаралады, эр кишиге да, тиширыугъа да, не бла сайланады. Эм да айтдыкъ, никях къалай болады, эм да айтдыкъ, жыйын, келген, кетген, ол затны барын да сюздюк, иншаллах. Андан сора айтдыкъ, ахыр бёлюмюбюзде эр кишини борчлары. Энди бюгюн, Аллах буюрса, тиширыулуну борчларын айтырыкъбыз, Аллах айтса, эр кишисини аллында юй бийчени борчлары. Анга дери эки соруубуз, ётген эфирлерибизден эки соруубуз барды ийгенлери, аланы жангыдан бир къайтарып сорайыкъ, Аллах буюрса, имамларыбызгъа. Имамлар бардырыкъла, эфирни бардырыкъла Кавказский элни имамы Эбзелени Руслан. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Алейкум ассалам ва рахматуллах. Сторожевой элни имамы Чомаланы Ахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Октябрьский элни имамы Тотуркъулланы Алибек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Сора Архыз элни имамы Ёртенланы Казбек хаджи. Ассаламу алейкум энтда да бир кере. Ол бир жолдан сорулгъан затыбыз никяхны юсюнде. Биз айтхан эк, мазхабда айтдыла жашла къалай болгъанын, никяхны юсюнде. Алай а былайда бир талай затха былай айырып-айырып соргъа излегенле да, анча соргъанлыгъымыз. Сёз ючюннге, юйлендиле, юйдеги юйленди. Алай а не тюрлю да хапарлары жокъду никяхдан. Энди бизни жерледе ол сейирсинирча затды. Потому что юйленнген сагъатда жаш да, къыз да къайда болса да тауда кеслерича юйленмейле. Ол жандан жыйын келеди, бу жанында жыйын алларына къарайды. Ол затны киши эсгертмей къоймайды. Миллет кёпдю, никяхны къайдан билмей къалырча тюлдю бизде. Ну, билмедик да къалдыкъ дейик. Не тюрлю да ол затдан хапарсыз болдула. Динде никях этилирге керек болгъанын билмедиле да, ЗАГС-ха бардыла. Аланы ол затлары, сёз ючюннге, зинагъа тергелмей, тюзюнгю жашагъаннга саналлыкъмы, тергелликмиди? Руслан. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Энди, сен айтханча, бизни миллетде ол затны былай башха жыйгъан къыйынды. Адам никях этерге керек болгъанын билмей къалгъаны. Алай а кертиси бла да аллай адам болгъаны болса, никях деп эшитмегенди исламны, къайдам, кёп болмай алгъанды. Неда аллай бир къарангылыкъда, жахилликде жашагъанды, никях этерге керекли болгъанын билмегени. И ол билген, къайдам, ол мадарына кёре билген затын барды да этди, барып, къайдам, ЗАГС-да регистрировать этди немесин, юйдегисин. Ол сагъатда шериат бу затха къалай къарайды? Шериат бу затха, энди, айтханыбызча, биринчи бериуледе айтхан эдик да, Абу Ханифа мазхабда тиширыу кесин берирге боллукъ тюлдю деп. Бу тиширыуну да алып барып, сёз ючюннге, биргелерине эки муслиман шагъат да болса, анда мен чыкъдым, бу да мен алдым деген сёзле да айтылсала, Абу Ханифа бла аны никяхха тергерге боллукъду. Алай а ЗАГС-да, къайдам, сен чыкъдынгмы, сен алдынгмы деп соргъан мен кёрмегенме. Телевизорда, киноладача болгъан жашауда мен кёрмегенме. Бардыла, къол салдыла, кетдиле. Бардыла, къол салдыла, кетдиле да. Алай этилгени болса, ол никяхха тергелмейди. Ол никяхха тергелмейди. Алай а не барды былайда? Бу адам ол къарангылыгъы себепли, жахиллиги себепли зинада жашагъаннга саналмайды. Мындан зинаны наказаниясы сниматься этилген этеди. Сабийлери да мынга жазылады. То есть атасыды деп, сабий тууса, атасыды деп мынга айтылгъан этеди. Зина сабий, ГБШ сабий деп жазылмайды. Алай а билгени бла була бирге жашаргъа жарамайды. Билди никях этерге керек болгъанын да, къайдам, 10 джыл ётгенден сорамы билди, 2 кюн ётгенден сорамы билди, андан кёп, андан аз, башхасы джокъду билгени, ала бирге джашаргъа джокъду эркинликлери, орталарында айырыргъа керекди бу экисин, была никях этгинчиге дери. Андан сора никях этдиле, джашаргъа боллукъла биргелери. То есть мен, алай айтайыкъ, ол юйдеги билмей турдула, ну, этдиле, ЗАГС бла джашап турдула, артда динден хапарлы болдула, эшитдиле, кертиде никях этерге керек болгъанын билдиле. Аны билгенлей, ол кюнден ала неме этмезге, бир-бири бла джашамазгъа керекле никях этилгинчи. Хо. Джангыдан баралла имамгъа, никях этелле, андан ары джашап башлайла. Хо. Тамам. Аллах разы болсун. Экинчи соруум, сёз ючюн, коммунистлени заманында бу затны просто бир талай кере тинтгенле, аны ючюн неме этгенлейим. Коммунистлени заманында кёп адам, билебиз да энди кесибизни аталарыбыз, аналарыбыз намазны борч деп билмегенле болгъандыла. Оразаны борч деп билмегенле. Ол ким сюйсе, ол тутады, ким сюйсе, ол этед намазны. Не да къайдам, къарт болгъандан сора, бир 60 джылдан сора этерге керекди, андан сора этерге керек намаз деп билгенле болгъандыла. Энди ол затны эшите тургъанбыз. Никяхны да адамла билгендиле, сёз ючюн, никях барды деп динде билгендиле, алай а ол затха алай къарагъандыла. Къайдам, ким сюйсе этед, ким сюйсе этмейди. Аны борч деп билмегенле, ангыламагъанла, обязательный, къайдам, аллай зат этерге керек деп билмегенле. Мен айтмайма немени, аллайланы да таныйбыз. Сёз ючюн, коммунизмге терен сингип, ичибизде аллайларыбыз болгъандыла, иш этип, кёргюзтюп, никях этерге керек болмагъанын кёргюзтюп, демонстративно, къайдам, немеге барып, ЗАГС-ха барып, ол никяхны иш этип, этмейин этгенле болгъандыла. Энди ол, Аллах бла сакъланайыкъ, ол никяхха не тюрлю, къайсы, къалай да, джокъду анга оправдание. Джокъду ол адамгъа, ол зиналыкъда джашайды. Но адам билгенди, алай а аны борч деп билмегенди. Ангыламагъанды, сёз ючюн, борч деп билмегенди. Сюйген этед, сюйген этмейди деп, алай билгенди да, ол аны учхара къалгъанды ол зат деп. Муну халы къалай болады? Рахмат, Аллах разы болсун. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير خلق الله. Энди бу вопросну биз Египетде эм уллу алимлени бирине соргъан эдик да, джууабы алай болгъан эди, хаджи. Ол коммунизм заманында, ол джахилни заманында джашап, билмейин борч болгъан, неда ол халатно относиться этген эселе, дейди, ол затха, и ала ол никяхны адетлериндеча, ол джыйын келип, ол барып, ол неме этип, адетлериндеча ол никях этилген эсе, ол никяхны действительныйге санайбыз, дейди. И джангыдан, даже артдан борч болгъанын билселе да, переделывать этерге керек болмайды ол никяхны. Аны действительныйге санагъан этелле. Миллетни ичинде джюрюгенича, джыйын келгенди, миллетге баян болгъанды, неме болгъанды, борч деп билмегенле. Ол заманда никях ошаш болуп къалады. Къабыл этелле, андан туугъан сабийле халал. Тамам. Алай а никяхны борч болгъанын да билип, иш этип ол затдан бир джанына тургъан адам, ол уже зина болады. Не тюрлю да ол зина болады. Аллах бла сакъланайыкъ. Аллах буюргъан борчха сырт бурады ол. Аны айтыргъа излейме. Экинчиси, ол джолдан къалгъаныбыз музыка бла, бу музыкагъа, бюгюнлюкде бу современный музыка тепсе ол чотну юсюнден. Талай адам сордула, къайдам, кёребиз, роликле кёребиз, къауум айтадыла, къайдам, динде, мазхаблада джокъду запрет дегенле бардыла, бир, къайдам, имам затын да кёрюп къойдукъ, къайдам, алай айтхан. Мазхаблада джокъду анга запрет. Къайсы китапда барды деген болдула, къайда джазылып турады дегенле болдула, бизни мазхабда къайсы китапда джазылады деген болдула. Ол затха керти да китапда джазылып эсе, ол зат белгили джарамай эсе. Аллах разы болсун, Руслан. Энди аны ачыкъ белгили затладан да ол динде, музыканы юсюнден сёлешсек. Китаплада да барды. То есть адамла кеслерича башларындан, худжумларындан келтирген затла тюлле. Ол себепден китаплада алгъанбыз, сёз ючюннге, «Аль-Ихтияр ли таълил аль-Мухтар» деп китап. Абдуллах ибн Махмуд аль-Маусили джазгъанды. 683-чю джыл ауушхан адамды бу. Ханафитский мазхабда эм белгили китапладан бириди. Аны иш этип бери зат чыгъаргъанма, китапдан кёргюзтюрча былайда джазылып тургъанын, не деп тургъанын да. Былай излегеннге ачып да кёргюзтюрюкме ичинде да, былайда «واستماع الملاهي حرام» деп турады. Музыкальный инструментлеге тынгыламакълыкъ ол харамды, дейди. Аны тюбюнде кеси шархын этеди автор, ол сёзлени магъанасын, дейди. Ол дегенни магъанасы «كالضرب بالقضيب والدف والمزمار وغير ذلك». Ол неди десенг, даурбазгъа ургъанча, дейди, дуф да, ол тюрлю-тюрлю немеди. Барабанча немеле, дейди, мизмар болсун, тюрлю-тюрлю аллай инструментлеге тынгыламакълыкъ ол харамды деп келтирген этеди. Андан сора Айтады, ол аны, فإن سمعه بغتة يكون معذورا. Излемегенлей эшитиб къойса, сёз ючюннге, джолда бара тургъанлай, къатында машина ётюб кетди, музыкасын да салыб да, ол сагъатда анга гюнях джокъду, дейди. ويجب أن يجتهد ألا يسمعه لما روي أنه عليه الصلاة والسلام أدخل أصبعيه في أذنيه لئلا يسمع الشبابة. Однако борчду анга, дейди, кючюне кёре ол затха тынгыламазгъа, дейди. Эшитмезге, нек десенг, дейди, Файгъамбардан алейхиссалату уассалам келеди, ол аллай бир тауушну эшитгенинде, музыка тауушну эшитгенинде, эки бармагъын къулагъына салгъан эди, деб. Эки бармагъы бла къулакъларын джабыб кетген эди, дейди. Эм да Хасан бин Зияддан келеди, джокъду хата, لا بأس بالدف في العرس ليشتهر وليعلم النكاح, дейди. Эм да джокъду хата, дауурбаз, ол бир джаны ачыкъ дегенлик да, аллайгъа ургъанда, къууанчда никяхны белгили этер ючюн деб. Никяхны белгили этер ючюн деб. Эм да Абу Юсуф сорулгъанды, дуфха, ол дауурбазгъа, бир джаны ачыкъ болгъаннга, немеде, къууанчда урургъа боламыд, болмаймыд дегенинде, эм да тиширыу кесини сабийине урса, аны боламыд деб соргъанында айтханды, джокъду анда хата дегенди. Джокъду анда хата. Алай а, فأما الذي يجيء منه الفاحش للغناء فإني أكرهه. Алай а, дейди, ол затны тиширыу ол сабийине ургъан сагъатда да бир бузукъ, аман затланы юсюнден болса, джырла бла болса, дейди, ол затны мен сюймейме деб, алай айтды. Ол зат Абу Ханифа мазхабда энди ол белгили затды. Ол къуру Абу Ханифа мазхабда тюлдю, кеси да къуру «Ихтияр» деген китабда тюлдю. Ол ма былайда, энди китабланы барысын да джыймагъанма да, къагъытда джазыб келтиргенме, «Аль-Фатауаль Хиндияны» бешинчи джюзюнде, 353-чю бетинде джазылыб турады ол затны юсюнден, опять-таки. «Хашияту Ибн Абидинни» бешинчи джюзюнде, 34-чю страницасында, эм да 223-чю страницасында аны юсюнден джазылыб турады, джарамайды деб. Эм «Табйинуль Хакъаикъде» бешинчи джюзюнде, 125-чи страницада, алтынчы джюзюнде китабны 13-чю страницасында ол джазылыб турады. И къуру ханафитский мазхабда тюлдю ол. Маликитский мазхабха да къарасакъ, сёз ючюннге, Абуль Аббас аль-Къуртуби. Вообще ол затда разногласия джокъду деб алай айтады. Абуль Аббас аль-Къуртуби, бу да бир алтынчы ёмюрледе джашагъан алим болгъанды. Бу вопросда разногласия джокъду ол харам болгъанына деб айтады. «Хашияту Дусукъиде» келеди, например, «Мавахибуль Джалиль маа ат-Тадж валь-Иклиль» деб китабларында келеди, «Фавакихуль Давани», эм кёб тюрлю китабларында келген этеди ол затны юсюнден. Шафиитский мазхабны юсюнден айтсакъ, шафиитский мазхабны юсюнден къарасакъ, ала да джарамайды деб айтадыла. Аладан барысы да ол затны харамды деб терджегендиле. Къуру ол айтханыбызча, даурбаз, бир джаны ачыкъ болгъан даурбаздан къалгъаны деб. Закария аль-Ансари «Асналь Маталибде» айтады, то, что мазхабны имамлары айтхан, ол неди десегиз, дейди, ол харамлыкъды, къуру бир джаны ачыкъ болгъан даурбазда, дуф деб айтадыла анга араблыла. «Раудатут Талибин» деген китабда, «Аль-Хауи Кабир» деген китабда, «Хаши Баджирмиде» дегенде, къайдам, «Аль-Мугъни Мухтаджда», «Нихаятуль Мухтаджда», тюрлю-тюрлю китаблада барысы да ол затны юсюнден джазгъан этелле. Ханбалитский мазхабха келсек да, ала да ол затны айталла. Ала да ол тёрт мазхабда не келе эсе, ол затны айталла. Ол затны юсюнден излейме деген адамгъа «Аль-Мугъни» деген китабда 14-чю джюзюнде, 157-чи бетинде къараргъа боллукъду. «Инсаф» деген китабда, «Аль-Фуруъ» деген китабда, къайдам, «Игъасатуль Лахафан», тюрлю-тюрлю китабларында, мазхабда. Ол барысы да белгили, ачыкъ келиб тургъан затды. Къайдам, былайда Къурандан, сюннетден келген далиллени юсюнден сёлешмейбиз, именно ол, сен айтханча, мазхаблада джокъду деген адамгъа. Мазхабланы китабларында барысында да, барысында да, тёрт мазхабда да барды аны юсюнден. Джамагъат, биз аллындан да айтхан эдик. Сёз ючюн, миллетибизде музыкадан уллу харам этген адамларыбыз да бардыла. Къайдам, ачыкъ этгенле да барла, аны бла махтаннган адамла да барла, къайдам, джашырыргъа кюрешгенле да барла. Былайда биз белгили этерге излейбиз динде къалай болгъанын. Ким къаллай бирге дери эталгъанын, аны энди, алхамдулиллах, хар ким Аллахны аллында кеси джууаб берликди. Алай а мен, сёз ючюн, кесими бир затдан тыялмай эсем, мен аны халал этерге излерге керек тюйюлме. Къайдам, ол затны миллет, мен эте эсем, ол харам нек бола керекди деген, ол совсем келишмеген, динибизге келишмеген джууапды. Хоу, къайдам, харамды, ну мен бу затдан кесими тыялмайма, неда мен былайыракъ этеме деген, аны иши бир башхады. Харамны признавать этип, хоу, харамды деп, аны неме этип, ол муслиманнга ол заманнга тергеледи. Алай а Аллах харам этген затны халал деп, халал этерге излесе адам белгили харам затны, Аллах бла сакъланайыкъ, ол, сакъланайыкъ, ол андан эсе уллу гюнахды. Ол себепден муну айтханыбыз не ючюн эди? Бир талай адам сордула, къайдам, былайды да, алайды да, къайдам, ол алайды, бу былайды деген, китапда джокъду деген. Китаплада барды. Кёрдюгюз, хар мазхабны китабында да барды. Ол затда эски учёныйле бары да айтхандыла. Ол затланы ол себепден ангылайыкъ, барыбыз да билейик, аны ючюн этген. Энди бюгюннгю кесибизни не ючюннге бюгюн бёлюмюбюз, Аллах айтса, анга кёчейик. Тиширыуну борчу эр кишисини аллында. Эр кишисини аллында, именно юй бийчени эр кишисини аллында борчу. Ол затлагъа. Эм да биринчиси, биз эшитебиз, кёп айталла да, миллетибизни ичинде джюрюген да бар, башха джерле айтхан да бар. Эр кишини хакъы кёпдю, правасы уллуду, хаманда тиширыудан эсе кёпдю немеси, эм да тиширыуну эр кишини аллында немелери уллуду. Борчлары бек уллуду, хаманда эр киши тюз, хаманда эр киши неме, алай сёлешип къойгъанла да бар, наоборот, сёлешгенле да бар, къайдам, тиширыуну немеси, не тюрлю да обязанности джокъду динде, башына бош бир адам, алай къалай болады, ол да, анда да джокъ немеси, мында да джокъ немеси, борчу джокъ, анга да джокъ, мынга да джокъ дегенле да бар. Энди бу затны юсюнде, къарнашларым, кертисинде эр киши бла тиширыуну ортасында къарасакъ, керти да эр кишини кёпмюдю правасы, хакъы тиширыудан эсе, и къалай болады бу? Къайсыны джууап бересиз? Бисмилля. Биринчи, хаджи, артырагъына къайтып неме этсек, бу немени чыгъарып тургъанла, права женщин деп, муслиманлада, Востокда тиширыу угнетаться этиледи, права женщин деп, ол затны кёлтюрюп, баям этип, къычырыкъ-сыйыт этип тургъан Европады. Мен эсгертирге излейме, Европаны кесинде ма бу последний 100 летге дери тиширыуну не зат хакъы болгъанды? Тиширыугъа къалай къарагъанла? Эки немегизни аллыкъма. Биринчиси, энди сразу кёчюрюп барайым. Биринчиси, дейди, Италияда уллу джыйылыу болуп, ол буруннгу заманлада, орта векледе. Уллу джыйылыу болуп дегенди, келгенле къараргъа, оноугъа, хакъ керти болуп, тиширыу хайуан наджасды деп. Хайуан наджасды, джаны болгъан, сый берилген зат тюлдю тиширыу деп, ол затха келгенле, дейди. Экинчиси, Францияда парламентни ичинде аллай неме болгъанды, уллу тартыу-созуу этип, бир джылдан артыкъны баргъанды да тартыу-созуу. Эм ахыры келгенле оноугъа, огъай, огъай, тиширыу адамгъа тергеледи, тюгел хайуан тюлдю деп. Отношениялары алай болгъанды. Андан сора аллай неме болгъанды, Англияда болгъанды бу зат, эркинлик канисалары, каниса деп, ол церковь айтады. Церковь официальный эркинлик бергенди. Эр киши юй бийчесин сатаргъа да боллукъду, ауушдурургъа да боллукъду, арендагъа берирге да боллукъду деп, столетияла бла ол зат джюрюп тургъан этген. Дагъыда английский парламент аллай неме чыгъаргъанды, орта векледе тиширыу толу адамгъа саналмайды, Ахдуль Джадид деп немеге айтылады, Библиягъа. Библиягъа тиерге эркинлиги джокъду аны, ол толу адамгъа саналмайды деп, аллай затлары болуп тургъан этгенди. Эшитип тургъанбыз бу затланы, сёз джокъду. Керти да, ислам дин келгенинде тиширыугъа уллу права берген, хакъ бергенди. Къайдам, хар затда да, хар затда да, кёп джерде тюбейбиз да, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да айтханды, сизни ичигизде эм игигиз, тиширыуланы эм иги. Деген да, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Бизде, биз къарасакъ, бизде тиширыу не анады, сыйына къарайыкъ. Не юй бийчеди, сыйына къарайыкъ. Не къызды, кимни болса да къызыды, сыйына къарайыкъ. Ислам дин, эм биринчи ангыларгъа керекбиз, тиширыуну кёлтюрген этген. Тиширыуну ол бери хайуаннга относиться этип тургъан джерлеринде бери кёлтюрген этгенди, алай а ол сый бергенча бир борчланы да салгъан этгенди. Ол тиширыу орнунда турады, ол борчланы Аллаху Тагъала белгили этип айтханды, аланы барына да кирликбиз, хаджи. Башха динге неме этсе, дейди, ол бир динде къарасакъ, 18-чи ёмюрге дери, дейди. Энди бюгюн кюн бизни динибиз, сиз тиширыуланы сыйсыз этесиз дегенликге, Ахмат, сен айтханнга къошула турама. 18-чи ёмюрге дери бабасыла тиширыуланы джаны джокъду деб тургъанла. Аллаху акбар. 18-чи ёмюрде джыйылгъанла да, сора оноу этгенле да, оказывается, муну джаны бар, кёрейим деб, андан бери башлагъанла. Тиширыугъа бир кесек сый бериб. Сен айтханнга къошарым. Энди Аллах разы болсун, къарнашларым. Келигиз, энди хар затны да сюзаллыкъ болмабыз, хар эр киши бла алда немесин. Общий, тиширыу эр кишини аллында борчу. Былай, общий алсакъ. Не затды тиширыуну эр кишини аллында борчу, не этерге керекди? Эм биринчи, неме, Къуранда келген, «Ар-риджалю къауамуна алан-ниса» деб, Аллаху Тагъала Къуранда айтады. Эр киши къауамды, ай, эр кишиге бойсунургъа керекди тиширыу деб, Аллаху Тагъала аны айтхан этеди. Эм уллу борчу тиширыуну Аллах берген фарызладан сора эрине бойсуннганды. Талай хадисни айтайыкъ, хаджи, биринчи Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды, мен кимге болса да бир адам бир адамгъа сежде этерге буйрукъ берлик болсам дегенди, мен буйрукъ берлик эдим тиширыугъа кеслерини эрлерине сежде этерча деб. Дагъыда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды тиширыуланы бирине, сен къара дегенди, эринги аллында къаллайса деб. И ол эринге отношениянга кёре боллукъду сени джандетге барырынг бла джаханимге барырынг деб. Дагъыда Файгъамбар алейхиссалату уассалам башха хадисинде айтханды, Аллаху Тагъала къарарыкъ тюлдю тиширыугъа кесини эрине шукур этиб, кесини эрине сый бере билмеген, дейди. Андан сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады, мен сизге айтайыммы, джандетде къайсы тиширыула боллукъла, дейди да, и перечислять этиб сыфатланы алай айтады. «Аллати иза азат ау узият», дейди. Неда кеси бир тапсыз зат этгени болса, дейди. Неда эр кишиси былай бир ауур зат сёлешиб, бир тапсыз этгени болса, дейди, ол тиширыу келиб, эрини къолундан тутуб, андан кечмеклик тилеб, андан разы тилеген деб, алай айтхан этеди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Джандетде боллукъ тиширыуланы бир сыфаты. Сыфатлары олду. Кесин терс этиб алады, эри терс этиб алады. Тиширыу биринчи барыб, ол бойсунургъа эрине, аны неме этген этеди. Дагъыда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, джокъду тиширыугъа эркинлик ораза тутаргъа, сууаб оразаны тутаргъа, эри алайда болуб, эринден эркинлик алмагъанлай деб. Даже Аллахха къуллукъ этеринде. Хо, даже Аллахха къуллукъ этерик джеринде да сууаб къуллукъну эрине соргъан этеди. Аллай бир уллу хакъы барды эрини аллында, эрине бойсунургъа керек. Тамам, тамам, Аллах разы болсун. Энди, сёз ючюннге, немесин алсакъ, именно борч болуб, бойсунмакълыкъ, алхамдулиллах, ашхы дегенди. Былайда бир сора бу затны ичинде. Бойсунмакълыкъ халалда. Халал затда да. Эр киши, сёз ючюннге, зулму эте эсе, къайдам, харам затны буюра эсе, аллай зат эт дей эсе, неда къуллугъунгу этме дей эсе, неда неме дей, ол затлагъа бойсунмакълыкъ джокъ. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, «Ла таата ли махлукъ фи маъсияти халикъ» деб. Джокъду эркинлик, Аллахны къулларыны бири сеннге харам затха буйрукъ этсе, ол затны этерге деб Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этгенди. Ол джарамайды. Ол борчларын этерге керекди. Эр кишини Аллахха бойсунмакълыкъда себеб болады, алай а ослушанияда, наоборот, эр кишини да тыяргъа кюрешеди, кеси да ол затда бойсунмайды. Бойсунмайды, иншаАллах. Ансы кёрюб къоябыз да, эр кишиси буйрукъ бериб, алай эт, былай эт, къайдам, бир харам зат. Намаз этмегенде алай, сёз ючюн, эр кишиси, къайдам, тенглери болуб турады да, тиширыуну да чакъырады да, аракъы къуяды. Къайдам, баласына къуяды. Бюгюнлюкде алай затланы кёрюб къоябыз, Аллах бла сакъланайыкъ. Эшитебиз, неда кёребиз, къайдам, юйдегисини ичинде Джангы джылгъа шампанский къуюб, юйдегисине да ичиреди, баласына да ичиреди, кеси да ичеди, Аллах бла сакъланайыкъ, ну, алай затланы кёребиз. Аллах кеси кери этсин. Андан сора борчлары именно, Руслан, Аллах разы болсун. Тиширыуну борчлары. Да. В общем. Тиширыуну борчлары, в общем, Ахмат айтхан сёз бла бошалгъан этеди, бойсуннган. Бойсуннган. Бойсуннган да, хайт деб бошалгъан этеди. Энди ол затха не керек, сёз ючюннге борчлары деб айтсакъ, тиширыу эр кишисине огъай дерге эркинлиги джокъду. Не халда айтса да, ол ауруу болгъан заман болса, неда керти бир себеби болгъан заман болса, ол сагъатда огъай дерге боллукъду. Орнуна чакъырса. Орнуна чакъырса, ол огъай дерге эркинлиги джокъду. Огъай деб, себебсиз огъай дегени болса, ол тиширыуну, дейди, мёлекле Аллахдан налат тилеб ашыралла, дейди, сау кечени, эри анга разы болгъунчу. Ол себебден ол затда никяхны эм немелеринден бириди да ол, функцияларындан дейик да, ол сагъатда ол затдан огъай дерге эркинлиги джокъду. Эм да тиширыуну борчларындан эр кишини юйюне Ол разы болмагъан адамны иерге эркинлиги джокъду. Кесини атасы эсе да, анасы эсе да, туугъан къарнашы эсе да, ол тиширыуну эр кишини юйюне иерге джарамайды. Эр кишини юйюнде джашай эселе, джарамайды. Тиширыуну юйюнде джашаса уа, аны мюлкюдю, хо, дейик да. Алай а эр кишини юйюне иерге джарарыкъ тюлдю ол разы болмагъан адамны. Не джууукъ адам болса да. Ол да бир да уллу немеден. Энди алимле былайда айтадыла, эр киши да, сёз ючюннге, тиширыуну атасы келсе, огъай, аны ийме деп айтыргъа керек тюлдю. Керти бир себеби джокъ эсе да, сёз ючюннге, бу заран джетдирген адамла зат болсала, аланы не бузуллукъларындан, бузуп кетелле къатынымы зат деп, аллай сылтауу джокъ эсе, огъай деп айтыргъа керек тюлдю, джууукълукъ бузуллукъ да, ол себепден деп айталла. Андан сора тиширыугъа джокъду эркинлик эшикге чыгъаргъа, эри разы болмаса. Эри бар деп къойса, боллукъ чыгъаргъа. Алай а эри разы тюлме, чыкъма десе, джокъду чыгъаргъа эркинлиги. Эм да былайда хаманда соралла, хар тюкеннге джюрюген ючюн соруп турайыммы, къалай дейим да. Сёз ючюннге, эр киши ишге кетди, тиширыу да тюкеннге барып бир зат алып келирге керекди. Эри звонить этди да сорду. Энтда бир затны унутуп келди, звонить этди да сорду да. Бу хаманда соруп тургъа керекмиди, керек тюлмюдю? Эр киши къайдам бир аллындан бир общий разрешение берген эсе, къайдам, тюкеннге барыргъа боллукъса деп, ол джетеди. Не да башха тюрлю, къайдам, бу бери барыргъа боллукъса, бери меннге сормагъанлай барыргъа боллукъ тюлсе деп бир оноу этген эселе, ол затха кёре этерге боллукъду. Эм хаманда да хар чыкъгъанын да соруп тургъа борчлу деп тюлдю. Тамам. Былайда бир неме этейим, эгечлерим, къарнашларым, биз ма бусагъатда айтдыкъ, эр киши орнуна чакъыргъан сагъатда тиширыуну огъай дерге эркинлиги джокъ деген. Аллахны хар буйругъунда, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хар буйругъунда уллу мудростла барла, уллу чомартлыкъла барла, уллу себепле барла. Эр киши, сёз ючюннге, кесин сакълап, тиширыу да кесин сакълап, юйдегисим деп, къайдам, башха керексиз затха кёзю къарамазча, кесин не тюрлю да сакъларгъа излейди, зийнадан да, къалгъан затдан да, керексиз затдан да, кёзюн да, къайдам, санын да. И анга Аллах субханаху ва тагъала халал этип юй бийчесин бергенди. Сора юй бийчеси ол затда, къайдам, эр кишисине аллай затла этсе, себепди эр кишиге башха затха къараргъа, къайдам, зийнагъа теберген затла, Аллах бла сакъланайыкъ. Ол себепден бу затда уллу мудрость барды, аны ючюн айтылгъанды, Аллах кеси болушсун барыбызгъа да. Бармыла аллай себепле тиширыу эр кишисине сормай чыгъаргъа юйюнден? Сормай чыгъаргъа, къачан чыгъаргъа боллукъду? Огъесе не тюрлю да джокъ мадар анга чыгъаргъа? Башла да. Энди болуп къаладыла аллай немеле, къайдам. Тиширыугъа чыкъмаса бир заран тиерик болса. Сёз ючюннге, юй кюйюп барады. Гудучу кирген, къоркъуу барды джанына, саулугъуна, ол сагъатда чыгъаргъа боллукъду. Не да ауруду да, больницагъа барыргъа керекди, амалсыз да. Ол сагъатда скорыйны чакъырады да, алып кетселе, мен эриме сормагъанма, огъай, мен барыр тюлме деп айтмай, сёз ючюннге, аллай затла. Андан сора къачан болады эр кишиге чыгъаргъа, то есть тиширыугъа чыгъаргъа юйден эр кишисине сормагъанлай. Не да эр киши даже не то что сорса да, огъай дей тургъан сагъатда, къадийге барып, бир жалобасы барды. Бир эр киши бла ортасын айырыргъамы барады, къайдам, аллай себеп бла. Къадийге барып, хо, тарыгъыргъа барса, ол сагъатда болады. Эм къадий болсун, имам болсун, ол джумушну тындырыргъа деп барыргъа боллукъду, эр кишиси огъай дей тургъан заманда да. Тамам. Эм аны тышында энди алимле да айтхандыла, эр киши атам бла, анам бла тюбеме деп айтса, сёз ючюннге айтдыкъ да, юйге ол разы болмагъанлай кирирге эркинликлери джокъду. Алай айтадыла, аланы кёрмесинле сени деп, тыйып къояргъа джокъду эркинлиги. Ала келип, бу эшикден къараргъа боллукъду деп айталла. А бир-бир алимлерибиз да айтхандыла, мазхабда ыйыкъда бир кере тиширыу барды эркинлиги атасын, анасын кёрюрге, эр кишиси огъай деген сагъатда да. Ой, мен кёргюзтюрükме десе да, ой деп, бир кере, ыйыкъда бир кере боллукъду. Къалгъан джууукълары, ол джууукъ болгъанда, махрамлагъа кирген джууукъларын джылда бир кере кёрюрге барды эркинлиги, эр кишиси огъай десе да деп, алай айтхандыла мазхабда. Алайдан да келтирген, энди себепле нек къоймайды эр киши тиширыуна, юй бийчесине, атасы бла, анасы бла тюберге. Ол айтханыбызча, биягъы къызларын буза эселе, эр кишисине аман болургъа юрете эселе, аллай себеплери бар эсе, аны ючюн огъай деп тыяды. Чачаргъа излей эселе. Ол аллай себепле ючюн тыяды. Аны да тыйгъаны къалай болады? полностью тыйыб къоймайды. Сен ата-анангдан чырт кёрлюк тюлсе деб тыйыб къоймайды. А ол тюбегенлерин аз этеди, сёз ючюннге. Неда биргелерине барады, чтобы аны къатында ала анга аман затны юретмезча. То есть ол затны контролировать этеди да. И алай а ата бла ананы кёрюрча болургъа керекди тиширыу. Ала бла айырыб къояргъа джарарыкъ тюлдю, джууукълукъну бузаргъа джарарыкъ тюлдю деб айталла. Джамагъат, былайда бир затны айтыргъа излейме. Бу амалсызлыкъ, крайность дейле да. То есть, аллай бирге дери джетгенди ол юйдеги. Къайдам, ата-анасы аман джаны бла хаман ол къызгъа айырыл, кет, аман эр киши, аллайды, быллайды, сёз ючюн, эр киши юйдегисин тыйыншлы тутаргъа кюрешеди да, ала да къадалыб тургъан. Ансы не къадары да, ол джаны да, бу джаны да татлы джашаргъа керекли. Эр кишиге да, юйдегисин да ийиб, барыб кеси да къайнанасына, къайнатасына болушуб, бир затларына джараб, къайдам, ортада джумушакълыкъ джюрюб, бу мында келинлик этгенча, точно алай ол да анда киеулюк этиб, алай болургъа керекди джашау. Алай болургъа керекди. Алай а эшитебиз, бюгюн кёребиз. Анала, артыкъсыз да бек, анала къызларын, сен анга неме болуб тураса, деб, анадан биринчи меннге тынгыла, андан сора эринге тынгыларса деген анала барла. Эрине сыйынырын унамагъанла барла. Ана оноу этиб, ана оноугъа тынгыланмай эсе, къызын айырыргъа излегенле барла. Ол терсди, Аллахны аллында джууаб берликсиз. Сиз алай этсегиз, ол халда этсегиз, эр кишини барды эркинлиги иймей къояргъа къызыгъызны сизге. Ол тиширыу тышына чыкъды, ол эр кишини юй бийчесиди. Эр кишини юй бийчесиди. Эм биринчи анга бойсунады. Биз алкъынчы кирликбиз ата-ананы хакъына. Къыз болсун, джаш болсун, башхасы джокъду. Бир да уллуду хакълары атаны, ананы. Сёз джокъду анга. Алай а юйдегиге хыянат сала эселе, сиз кесигизча ангылагъанлыкъгъа, ол юйдегини чачар джанындан. Къайдам, тюзюнгю эр кишиди, харам этмейди, аманлыкъ этмейди, къайдам, наркотик бла кюрешмейди, керексиз аманлыкъ, мурдарлыкъ, къайдам, къыйынлыкъ этмейди, динни тутаргъа кюрешеди, рысхысы, может, азыракъ болур. Неда, къайдам, сиз сюйгенча сизге келиб тура болмаз, сиз сюйгенча сизни айтханыгъызгъа сыйына болмаз. Алай а сиз ол зат ючюннге къаршы сюелген эсегиз, Аллахны аллында гюнах ала турасыз. И ол эр кишини болады эркинлиги къызны юйюне иймезге, кесигиз аллай себебле этсегиз. Аллах бла сакъланайыкъ. Аллах кеси кери этсин. Эм да, Хаджи, былайда неме, нушуз деб болады. Ма тиширыу эрине сормагъанлай юйден чыкъса, эри эркинлик бермегенлей, ол нушузгъа саналады. Нушуз деб Къуранда келген, айтылгъан этеди ол. Уллу гюнахды тиширыугъа. Аны тышында эр кишиге борчду да, кийиннгенин, ашагъанын, ол юй немесин. Ол болгъан борчла эр кишини юсюнден тюшген этелле, пока ол тиширыу ызына тауба этиб, бойсунуб, ызына къайтхынчыннга дери, эрине бойсуннганнга къайтхынчыннга дери, ол затла эр кишини бойнундан тюшген этелле, насколько эринден сормагъанлай тиширыу юйден чыкъгъан уллу гюнахха саналады, что нушузгъа киреди. Аны юсюнден отдельный аят барады. То есть тиширыу сормады да, атама-анама кетдим деб да кетди. Ол моментден эр кишини бойнундан борчу кетди, аны асыраргъа, кийим алыргъа, ашарыкъ алыргъа, не тюрлю да анга къараргъа борчундан кетди. Борчу кетген этиб, пока ол тиширыу тауба этиб, эринден разылыкъ алыб, ызына бойсунуб, немеге къайтхынчыннга дери. Тамам. Тамам, Аллах разы болсун. Эм да былайда немени, ол немеге киремиди? Кесини бир борчларын, динини борчларын билирге керек болса, эр кишиси юретмесе, билдирмесе, эр кишисине иймесе да, барыб алай затлагъа юренирге бир алимден. Ол затла да айталла, немеди болса, ол борчлары бла связанный болса, желательный затла болмайын. Ол намаз, ораза, закят, аллай зат бла связанный болса, ол борчун тындыргъан. Барыб муфтийге, имамгъа ол борчун толу этерча аны сорургъа эркинлик барды. А желательный зат болса, анга сабырлыкъ этерге. Сёз ючюннге. Межгитге барама десе уа? Файгъамбар алейхиссалату уассалам эркинлик беригиз дегенди. Межгитге барыргъа. Межгитге барама деб тиширыу тилесе, эркинлик беригиз юй бийчелеригизге деб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды. Ну, былайда немеге къарала болур. Сёз ючюннге, кечеги бла кюндюзю. Андан сора ким бла барад, ким бла келед. Андан сора межгитде тиширыула барамыла, бармаймыла, сёз ючюннге. Кече сорса ийигиз деген сёз. Кече. Хо. Отдельно Муслимде кечеге келеди. Бухариде да кече да, кюн да общий келеди. Алхамдулиллах. Алхамдулиллах. Бизни мазхабда алимле бёлген этгендиле, сёз ючюннге, чыгъыб келген тиширыу болса, кюндюз кюнде да барыргъа боллукъду. А джаш адам болса, ол эртден намаз, ашхам, джатсы намаз деб. Ол кёрюнмеген адам, кёрюнмеген сагъатда да. Только былайда энтда къараргъа кереклиси неди? безопасность, аманлыкъгъа джолда баргъан сагъатында, ол сагъатда бир хал болгъан, сагъатда бир тюрлю хал да. Кече ашырсанг, ызындан къайгъы этиб турлукъду адам да, ол затха да къараргъа керек болгъан этеди. Адамы бла барырча, адамы бла келирча. Тамам. Албетте ки, тиширыуну межгити юйюнде бир комнатасында мюйюш деб да аллай келеди да. Сора кече ары-бери барыб айланыргъа не себеби бар? Джумагъа бир ыйыкъда барса, къайдам, андан къалгъан бир немеге барса, юйюнде. Адамны джюреги излесе, сёз ючюннге, межгитге барама, Аллахны юйюне барама деб, эркинди тилерге эр кишиси да, энди бир причинасы джокъ эсе, барма деб айтмазгъа керекди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Так, сёз джокъ, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, тиширыуну намазы кесини юйюнде, кесини комнатасында даже мени межгитимден эсе ашхыды дегенди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны межгитинде сууаблыкъ къаллай бирди да. Мединада. А мунуку кесини юйюндеги андан да ашхыды. Талай минг къатха кёб болады да анда этген намазынг, юйде этгенингден эсе. Вот, минг къатха кёб бола эсе, сора тиширыу юйюнде этсе, аллай бир ашхыды да, андан эсе кёб болады дей эсе. Аллаху акбар. Не керекди сора? Но бу затны ичинде бюгюнлюкде бир къарагъыз, энтда да алай болады. Эр киши, сёз ючюн, джумагъа барады. Дин къарнашла тюбейле, дин ушакъ этелле. Тиширыу юйюнде турады. Дин эгечле бла да уллу тюбемейди. Къайдам, телефон бла сёлешсе, кесини джууугъу, эгечлери, къайдам, джууугъу, дин ушакъ эте эселе, дин тутхан адамла эселе, Аллахха шукурла. Алай болмаса, кёбюсю дуния хапар, неме, эр кишиге, сёз ючюннге, тыйыншлы болур бюгюнлюкде джумагъа элтген кеси баргъан сагъатында. Межгитде неме бар эсе, условиясы бар эсе. Тиширыуну да, къайдам, неда, хо, бир къауум эр киши барды, джумадан келди, юйюнде ол джумасын хапарын айтды. Неда олтурдула да, бир китаб окъуду. Ну, кёбюсю джумадан чыкъды, кетди башха джары. Юйюне келди, тиширыу къайдан кётюрюрге керекди иманын, къайдан алыргъа керекди билим? Интернетден алады да, джаратмайбыз. Башха затлагъа юренеди, керексиз затлагъа юренеди. Къайдам, бир тюрлю затла эшителле, айталла, къайдам, кёребиз да, бюгюнлюкде, неме, тиширыулада кёб тюрлю затла чыкъгъанла, кёб тюрлю затла. Бу немеге къайтады. Опять-таки, эр кишини юйюню тамадалыкъ этмекликге. Тиширыуну юретирге керекди динге. Воспитанияны къолунда. Воспитать этерге керекди. Эм терс затын кёрсе, тюзетирге керекди. Энди Аллахны игилиги бла бюгюн кюн интернетде кёб иги зат да барды. Эр киши ол иги затны табыб анда, ма, сёз ючюн, динге юренинг келе эсе, ма, мында юрен, ма, быллай онлайн школа барды, анда юрен деб, мадар барды да, сёз ючюн, чыгъаргъа да керек болмайды. Юй джумушун да эте, къулагъына телефонун да тутуб, окъурча мадары барды тиширыуну да. Аллай затла да. Ол да, сёз ючюн, дин эгечлерине тюберге излейди. Сёз ючюн, джумагъа барсала. Энди бир-бирине къонакъгъа джюрюген, дин эгечлеге тюбеген, ол ашхы, иги затды. Алай а борчду деб айтхан. Энди Аллах сакъласын. Тюлдю. Энди бусагъатда ангылагъан джашла, къайдам, кюнде, кечеде джангыз муну башын былай къазан этиб турмай, барыб ыйыкъда бир кере ол джумагъа барса, алайда эгечлерине да тюбесе, бир ушакъ да этсе, былай анда башы чачылыб, мунга да былай тынчлыкъ келеди да, эр кишиге бир кесек тынчыракъ болады, ол алай этсе. Сора немеде алимле санагъанла да, Европада. Тиширыу кюнюне бир ортасында бир 15 000 сёз сёлешеди. Эр киши эм кёбю бла бир 5000 сёз сёлешеди. Ол къадар сёзню къайда эсе да айтыб келсе, эр кишиге да тынч боллукъду. Мен да аны айтама да, ол барыб алайда бир ушакъ этсе. Сора дагъыда ма немесин чакъырады да, эгечлерин чакъырады. Дин эгечлерин башына юйге къонакъгъа. Алада проблем неме джокъду да, ол келеди, къайдам, сени бла ортасын бузмай эсе. Не немеси барды аны? Алайды да. Ол ашхы зат, энди муслиманла бир-бири бла джууукълукъ тутхан, тенглик тутхан, къайдам, къарнашлыкъ, эгечлик тутхан, ол ашхы затды, сёз джокъду анга. Алай а ол айтханыбызча, борчларыбызны юсюнден сёлешиб тебресек, шо эр киши, мени юйюме киши басмасын, деди, эшик джабыуду. Алай а эр киши да, энди былай, къайдам, бир уллу себеби болмаса, эр киши алай этерге керек тюлдю. Ол динни халисинден тюлдю. Эндиги соруубуз. Больной вопрос дейик орусча. Миллетибизде бусагъатда кёб чыкъгъан неме. Тиширыу юйюнде уборка, стирка, къайдам, шугъул этерге керекмиди, эски джууаргъа керекмиди, къайдам, аны кибик затла этерге керекмиди, ол анга борч тюйюлдю деген бар. Къайдам, сюйсе этеди, сюйсе этмейди, этсе кесине ашхы, этмесе да эркинлиги бар, не тюрлю да ол затланы этмезге. Джангыз эр кишисине кесин джасайды, андан ары не тюрлю да джокъду борчу дегенле барла. Ахмат, Аллах разы болсун, бир джууаб берсенг. Ахмат хаджи, иги сагъыш этиб. Былай чегиб хар затын да алай айтылай. Ансы былай къалабалыкъ зат болуб къалмасын арты. Къарагъыз, эм биринчи Аллах субханаху уа тагъала Къуранда айтады: «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف», — деб. Тиширыула, дейди, аланы къаллай бир хакълары бар эсе, алагъа этилирге керек, аллай бир борчлары да барды, дейди. Эм биринчиси, Файгъамбарыбызны алейхиссалату уассалам хадислерине къарасакъ, сюннетине къарасакъ, къызы Фатима радыяллаху анха Алиге радыяллаху анху эрге чыкъгъан этгенди. И аллай бир хапар келген этеди. Ол сагъатда тирмен къол бла неме этгенле, унну. Аллай бир тирменлери болгъан. Сора Фатима радыяллаху анху хаман тирменден неме, ун этиб, гырджын этиб, бишириб тургъан. И ол асыры ауур ишди да, къыйын ишди. Былай къарасанг, тиширыу этерге керек иш тюлдю ол. Къоллары да джара болуб, арыгъан да этиб, уже тамам немеге баргъан этеди. Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам барыб, тарыгъыргъа излейди. Меннге бир къул керек эди. Ансы мен уже арыдым, уже кесим эталмайма дегенди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам аны не отход этгенди? Джатарыгъызны аллы бла, сен да, эринг да 33 кере Субханаллах, 33 кере Альхамдулиллах, 34 кере Аллаху Акбар деб аны юретгенди. Биз бу хадисден не зат кёребиз? Файгъамбарыбыз ол файгъамбарды. Халал бла харамны юретирге келгенди, борчланы борч болмагъандан айырыргъа келгенди. Къоллары уже мозоль болуб, къанаб тургъан тиширыугъа да, бу сени борчунг тюлдю, сен муну этерге керек тюлсе демегенди. Неда Алиге барыб, эй, Али, юй бийченг не этиб тураса демегенди. Наоборот, хакъы, ол аны борчу болгъанын утвердить этиб, орусча айтсакъ, анга болушлукъгъа, неме, тасбихни, зикирни юретген этгенди. Саллаллаху алейхи ва саллам. Ол борч болмагъан болса, алайда бир тюрлю файгъамбар айтыб тургъанды да, не тюрлю да аллай затны кёрсе, огъай, бу былайда табсыз этесиз деб. Экинчи пример, Асма. Асма ол Абу Бакрны къызы болгъан. Хаджи, бир былайда къошарым, джамагъат, иги эс бёлюгюз, эгечлерим, къарнашларым, былайда эм ашхы адам Мухаммад файгъамбар, Аллахны сыйлы саламы анга болсун, ол болгъанды. Аны эм ашхы тиширыуланы ичинде Фатима. Алаймыды? Алайды. Аны хапары келеди былайда. Эм ашхы эр кишини, файгъамбарны къызы ишлегенди, эм ашхы тиширыу болду. Алайчыгъын бир ангылагъыз, Аллах разы болсун. Эрини шугур этеме деб, къолларына мозоль чыгъарыб тургъан. Тамам. Джамагъат, мен сабий болуб, алкъынчы мени къарт анам да бар эди. Аллай таш тирмен, эскиде да бар эдиле. Бир ташны юсюнде эки таш, бир уллу тёгерек ташла. Сора былай агъаччыкъ сугъула эди да, къыйырына, ол ортасына будай къуюла эди, неда къайдам, арпа, неда аны кибик зат. Сора ол ташны былай буруб, сора ун элениб тёгерегине къуюлгъан эте эди. Ол неме бола эди, былай, къалай айтайым, не тюрлю да заты биргесине былай, неме ун. Къалай дейле, немеси бла. Ну, зат да чакъы ун болмай эди. Аны элей эдиле, ол элегенлерин ала эдиле да, андан гырджын эте эдиле. Аны бир семьягъа гырджын этер ючюн бир талай заманны ол таш тирмени буруб тургъа керекди. Ол алай тынч иш тюл эди. Аны тышында кийим джуумакълыкъ, аны тышында неме этмеклик, ол бары да болуб тургъан затлалла. И ол затны этген сагъатда, къуру кюн сайын, ол сагъатда холодильникле болмагъанла, къайдам, неда сакъларча, неме этерча, аллай зат болмагъанды, кюнюне шугур этгенле. Неда эки кюннге шугур этгенле. Сора аны аллай бирге дери тирмен бла тартыб, ол эр кишисине да, кесине да, энди эр кишиси бла кеси ол Фатима. Кёб тиширыуну, къайдам, 10 сабийи, беш сабийи, къайдам, бизде, биз джаш сагъатда да, бизни сабий болуб да, 10 сабий, къайдам, джети-сегиз сабий ол норма эди любой юйдегиде. Ол заманда алай болгъан, аллай бир сабийни ёсдюрюб келген тиширыу, аланы барына да гырджын этиб, ашатыб, юйюнде шугур этиб тургъан этгендиле. Сёз джокъду, къул алгъан алгъанды, сёз ючюннге, прислугасы болгъан болгъанды. Аллайы болмагъан, къолу бла этиб тургъанла. И Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа къызы келиб, бир болушлукъ керек эди бизге, былайды, меннге къарыуум джетмейди, ауурду бу иш дегенде, эй, Али, бу сени джумушунгду, сен эт демегенди. Юйде ол джумушуна этме да демегенди. Къалай эсе къой демегенди. Бераллыкъ тюлме мен сизге бюгюнлюкде къул дегенди. Пока муслиманланы джарлылары ол джарлылыкъдан бери кетгинчинге, мен сизге бераллыкъ тюлме алай зат дегенди. Алай а мен сизге юретейим керти ашхы затны дегенди да, аны юретгенде, андан сора келеди, энтда бир талай адам къошулуб болушханча, алай бир болушлукъ ангылайыкъ дегенди. Сёз ючюн, Фатима радияллаху анха айтханды. Муну магъанасы теренди. Биз быллай затлагъа эс бёлмейин, неме бла къараб къоябыз, ол бир-бир къауум миллетде, сёз ючюн, сёз джокъду, къауум миллетде адет алай эсе, алай болгъа да боллукъду. Ма алда эфирледе Ахмат къарнашыбыз айтхан эди, эр киши юйленнген, алимлени айтханлары, эр киши юйленнген сагъатда ол миллетини ичинде не джюрюй эсе тиширыуну юсюнде, ол затлары бла алады тиширыуну. Тиширыу да ол миллетни ичинде эр кишиде не джюрюй эсе, ол затлары бла рассчитывать этип барады. Джангыз аллындан бир башха условия джокъ эсе, башха тюрлю шарт салмай эсе тиширыу, огъай, мен ма бу затланы этерик тюйюлме деп, ол миллетни ичинде джюрюген затланы аллындан айтып, эр киши да анга разы болуп, анда бир соругъуз джашлагъа, алай этерге да боламыды, аны немеси кертимиди? Алай зат джокъ эсе, ма ол миллетни ичинде джюрюген зат не бла эсе, аны бла барады, аны бла алынады. Аллындан да расчёт, эки джаны да ол затха бегип келедиле. Ма Ахмат къарнашыбыз айтхан эди аны. Хаджи, дагъыда мынга бюгюн кюн къарасакъ, ма Ахмат хаджи да айтхан эди, хаджи, сени айтхан сёзлеге къошайым энтда. Былайда алгъан сагъат болсун, чыкъгъан сагъатда болсун, немени, бу адети бла адебибиз къалай эсе, бизде бу джерде, биз араблыла тюлбюз, альхамдулиллах, алай а биз муслиманбыз. Адебибиз бар эсе, хаджи, сен айтханлай, эр киши анда, къайдам, къайынларында, къууанчда шапалыкъ этерге керек заманда шапалыкъ этсин. Ишлесин, чапсын, кюрешсин. Къой кесер кюнде къой кессин. Ауушхан кюнюнде алайда бюгюн кюн къызтеке киеулеча этмейин, былай бардыла, къабырлагъа сирелип туралла, барсын да къабыр къазсын, керек эсе. Алаймыды? Алаймыды. Борчумуду? Борчуду. Сора то же самое тиширыуда. Адетдеча арбазыма келди эсе, допустим, къайдам, джашымамы алама, не тюрлю бола эсе да, ол сагъатда ол адетибизде къалай джюрюй эсе, анга кёре къымылдаргъа керекди ол да. Энди биз да аны къыйынлыкъгъа тюшюрмезге керекбиз. Алай а къолундан келгенин этип, кюреширге керекди. Ол юйню ичинде бурунча энди неме тирменле джокъдула бусагъатда. Къайдам, ол стиральныйге атдынг, полчасадан джуудан джайдынг, аны уллу къыйынлыкъгъа санайла бюгюн кюн, аны ишге санайла. Аллаху акбар. Аллах кеси иман берсин хар барыбызгъа. Бёлдюк. Ахмат, Аллах разы болсун, Асманы юсюнден айтып берген. Экинчи пример. Асма бинт Аби Бакр, Абу Бакрны къызы Асма, Зубайрны юй бийчеси болгъан. Айтхан этеди, Зубайрге юйленнген эм, дейди. Зубайрге юйленнген эди, и джашауун къалай ётдюргенин айтхан этеди. Бир атындан сора болмагъанды, дейди, мюлкю, не къулу, не осу, не бусу болмагъанды, дейди. Келсе, дейди, андан-мундан аты бла келсе, юйге кире эди, дейди, атына аш да сала эм, дейди, суу да сала эм, дейди. Ашны къалай неме этгенин айтады. Бир кере Файгъамбар да, алейхиссалату уассалам, Абу Бакр да кёрген этгенле. Бир талай бир джолну барып, анда табалгъаны чолханысыны табып, чалып, къоллары бла кёлтюрелмейин, бери ийилип, башына салып, башы бла кёлтюрюп келип, алай ташып, алай берип тургъанды. Зубайр, ол арып келсе джолдан, атына ашны алай берип тургъанды. Аны тышында, къайдам, Зубайрны кесини ашы, сууу, кийимин джарашдырып тургъан этген. И Файгъамбар да кёрген этгенди, Абу Бакр да кёрген этгенди аны. Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, махтау салгъан болмаса, бир кере ол затын да кёлтюрюп, аллары бла кетип бара тургъанды. То есть, ол не тюрлю да тапсыз иш болгъан болса, тиширыу алай этген, эм биринчи аны Файгъамбар айтыргъа. Алай а айтмагъанла. Абу Бакр да Файгъамбардан сора эм ашхы адам аны къызыды. Бизни ата-бабаларыбызда да энди билимлери болгъан адамла болгъан этгендиле. Сора ала да, къайдам, алай динге къаршчы барса, кёп адетибизни бир джанына атарыкъ эдиле. Алай а эр киши да ишлеген, тиширыу да ишлегенди. Ала да билип этгенле аны. Альхамдулиллах. Сора былайда дагъыда ол неме, ол тиширыуну борчлары экиге юлешелле да, ол общий борчла хар джерде да болгъан. Ол юйню ичинде المرأة مسؤولة, къалайды, субханаллах. المرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها, деп Файгъамбардан, алейхиссалату уассалам, Бухариде, Муслимде келеди хадиси. Юйню ичинде тиширыу ответственныйди. Ответственныйди, аш болсун, кийим болсун, ол джарашдырып, юйню юйдюлей тутуп тургъан ол аны борчуду. Сора аны тышында да, ма, сёз ючюн, атха аш атхан дедик да, къайдам, аллай затланы алимле айтханла, рахматуллахи алейхи, ол алгъан джеринге кёре. Сёз ючюн, элчи элде алып, анда адет, сёз ючюн, къойну, малны, ишни башын этген эсе, ол да аны этген этеди. Сора, амма шахар болгъаны болса, сёз ючюн, не тюрлю ол затха къатышмайла ала. Ол да ол шахарда неме этгенича, адетлени этген этерикди. Сора элдегилени борчун шахардагъылагъа айтмайбыз дейле. Шахардагъылагъа борчун да, сёз ючюн, бедуин, пустыняда джашагъанлагъа айтмайбыз дейле ол. Основнойну тышында борчла, ол джашагъан джерине кёре. Не эл, не пустыня, не шахар, алай боллукъду. Так. Ангылаталдым эсем. Энди бир айтайым. Пустыня деп къошха айтаса, да? Хо, къошха айтама, пустыня деп. Абу Тураб айтханлай, тиширыу ийнек сауаргъа керекмиди? Городдан барып. Огъай, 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 хаджи, именно аны айтыргъа излейме. Алай, алимлени айтханлары алайды. Сен ол зат этилмеген джерден алып келе эсенг къызны, ол затны борч этеллик тюлсе анга. Ол юйню ичинде барына да борчду. Ол любой джерде бар. Юйню ичи, анда разногласия да джокъду. А юйню тышындагъыларына, къайдан алгъанына кёре. Тамам. Тамам, Аллах разы болсун. Бир кесек бир неме этейик, ансы бошаялмай къалыргъа тебрейбиз бюгюн темабызны. Андан сора сорлугъум, ну, бу затны келишдиригиз энди. Эр киши башха джерге кёчерге излейди. Тиширыу айтады, огъай, мен былайдан джукъгъа да кёчмейме, дейди. Мен былайда джашайма, дейди. Аллындан салады ол условияны, или изначально аллай эркинлиги бармыды, или же эр киши кёчсе, ол да кёчерге керек. Сёз ючюннге, кёчеме, дейди, Америкагъа. Эр киши. Тиширыу айтады, огъай, былайда джашай эсенг, мен да джашайма, ары кёче эсенг, кесинг кёч, къалай сюйсенг, алай эт, дейди. Огъай, энди бери къарагъыз, тартыу-созуу этерге излегенле болурла. Алимлени асланыбыз. Муну айтханыбыз, биз бу эфирни аллында бу затны кётюргенбиз да, мазхабланы ары да буруп, бери да буруп, вопросну бир кесек разбирать этген эдик. Айтчы. Хо, неме, алимлени асламысы, аны ичинде бизни мазхаб айырып айтхан этеди. Тиширыугъа аллында, никяхны аллында болсун, неда никях этгенден сора болсун, джокъду эркинлик аллай условия салыргъа. Тамам. Омаргъа, радияллаху анху, аллай вопрос болуп келгенлеринде, Омар айтханды, «Аль-маръату маъа зауджиха», деп. Тиширыу эр кишиси бла биргеди деген, къайры барса ары. Тамам, тамам, алхамдулиллах. Алай дейсе, Руслан. Джокъ, къошаргъа зат джокъду. Ол бу къошмасын, ол бир кесек бир тохтасын дейим. Сора, хаджи, ол айтханыма, ата-бабаларыбыздан келген адетлени тутаргъа керек дегенде, хар адамны баласы барды. Хар адамны баласы бар. Къызы да бар, джашы да барды. Киши да излемейди аны къызын къайда болса да, артыкъ былай къыйнасала, теплеселе юйде. Алаймыды? Талай бир адам болса юйню ичинде. Къайдам, ол къайын ана да кесини баласына къарагъанча дыгалас этсин да, анга да билек болургъа кюрешсин. Къайдам, къайын къызы бар эсе, ол да чыкъсын да биргесине, ол къызгъа, ол келиннге болушмакълыкъ этсин. Хар не да адамлыкъдады да, адамлыкъ барын да былай тутхан. Аллах хар барыбызгъа да адамлыкъ берсин. Отдельный эфир этсек иги болур. Къайынла бла эки джанында отношениясын. Аны отдельно этерикбиз. Биз былайда бюгюнлюкде, энди сёз ючюннге, Къарачайны кёпдю мудрости. Кёп мудростла барла Къарачайны. Даже айтылгъан сёзден алсакъ, сёз ючюннге, къарагъыз, «Къызым, айтама, келиним, эшит» деген сёз. Алгъын бурун никогда къайын ана келинине напрямую урушмагъанды. То есть ортада аллай бир немени къойгъан этгенди, бир джаратмагъан затын айтса да, алай а къызгъа урушуп, къызы терслиги болмагъанлай, къызгъа урушуп келинине эшитдирген этгенди. Разы болмагъан затын. Ол бетин ачмаз ючюннге, орта бузулмаз ючюннге, тамбласында бир-бирине бетсиз сёлешмез ючюннге, ол зат Къарачайда бурундан келген сёздю. «Къызым, айтама, келиним, эшит». Къызынга айтхан тынчды. Къызынга урушхан да тынчды. Тамбласында, «Къызым, сеннге бош алай айтхан эм», деп да къоярчаса. Алай а келининге ол сёзлени айтсанг, келининг бла ортанг бузулгъа боллукъду. Къайдам, кёлкъалды болгъа боллукъду, джыларгъа боллукъду, келин кёп зат. Даже ол затны эсгермей да тура болур. Къайдам, иш этип аманлыкъла да этмейди келининг, сёз ючюннге. Алай а сен аны айтхандан сора, хыны айтсанг, тапсыз айтсанг, ол аны джюрегине тюйрелип, ол да бир зат этип, бир зат болуп, алай зат болгъа боллукъду. Къарачайны аллай сёзлери кёпдюле. Не да айтылады, эр киши от да, тиширыу суу. Ёмюрден келген сёзюбюздю. То есть эр киши да дженгиллик болгъа болур, алай а тиширыу басыулу болгъа керекди. Эр кишисин ол ачыуун джукълатыучу болгъа керекди. Анга сабырлыкъ бериучю болгъа керекди. Бизде къалайды? Тиширыу от эр кишине. Эр киши суу болуп да кюрешед. Башха тюрлю кюрешед, тыялмайды. Буз да болад. Хо, буз да болуп да кюрешед ахыры. От, валла, бюгюнлюкде тиширыуларыбыз, Аллах сакъланайыкъ. Немеди, ма былайда энди айтдыкъ, эр киши тиширыууна иги болгъа керек болгъанын айтханбыз. Джумушакъ болгъа керек болгъанын Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, ол затланы. Тиширыу эр кишиге да барында да аллай борчу, джумушакъ болургъа эрине. Энди тиширыуну да, хатта Ахмат айтханча, ол аятда да, «ولهن مثل الذي عليهن». Аланы, тиширыуланы борчлары, дейди. Алагъа къаллай борчлары бар эсе эр кишини, тиширыуну да аллай борчлары барды деп, эр кишини аллында. Ол джол айтхан эдик, эр кишини борчу тиширыууна иги болмакълыкъ. «وعاشروهن بالمعروف», ала бла ашхы, хюрметли джашагъыз деп. Ол да кирген этген тиширыугъа, Эр кишиси бла ашхы, хюрметли джашаргъа. Иги сёлешген сагъатында болсун, къайдам, башха джумушунда болсун, ашхы болгъан эр кишисине, джюрегине джетген зат бла айтмагъанлай, разылыгъын табыргъа кюрешген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этгенди: «أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة». Къайсы тиширыу ёлсе да, дейди, эр кишиси анга разы болуб, дейди, ол джандетге кирликди. Эр кишини разылыгъы тиширыугъа джандетни ачхычыды. Ол себебден тиширыу эр кишиси бла алай ашхы джашаргъа керекди. Алай иги болургъа керекди, аны разылыгъын табар ючюн деб. Энди биягъында аллында айтды Ахмат, бу талай хадисни келтирди. Ол тиширыу къаллай бирге дери бойсунургъа керекди, иги болургъа керекди, ашхы болургъа керекди. Бизде, биягъында айтханымча, эр киши юйюне рахат кирген сагъатда, тиширыу юйюнде аны от алдырыб, джандырыб къояргъа боллукъду, неме этиб, ачыуландырыб. А болургъа кереклиси наоборот, даже ачыуланыб кирди эсе юйюне, ол тиширыу анга туу болургъа керекди, себеб болургъа керекди, аны басымлы болуруна, къайдам, къууанырына, рахат болуруна, ол къайда болса да бир ачыуланыб келди эсе да, ол себебден тиширыу да иги болургъа керекди эр кишисине. Алай, хаджи, разы бол, аузунгдан чабханыма. Бу затны юсюнден бир бериу этсек, именно юйню ичинде эр кишиси да, тиширыу да бир-бирине къалай болургъа керек болгъан, ол къуру борчла бла немени тышында джашаулары къалай болургъа керек болгъан, ислам динде, эм тиширыу не этерге керек болгъан, эр киши кесин къалай джюрютюрге керек болгъан, джашаулары тынч болурча, джашаулары иги болурча, исламгъа кереклича болурча этсек, къалай дейсиз? Мен окъуюм дей тура эдим аны. Да сен аны окъуб тебресенг, сагъат кетиб къаллыкъды. Ровно 2 минутду, ровно 2 минутду. Сен къысха айтырса да. Угъай, именно ма борч. А сен тохта, къалай айтыргъа излейсе, мен ангыламайма. Ма сен джашау эсе да, разы болмагъанса, бюгюн не затха эсе да. Былай къалай да болсун, ортаракъ ары да, бери да тартылмай къалгъанда бу эсе. Тохта, сен неме да айтыргъа керексе, тиширыу свидание этерге керекмиди, романтический деб, эрине? Угъай, ма бери къара, свидание да этилсин, ма къарагъыз. Романтика да болсун эр кишини джанындан. Ол бириди. Тиширыу да иги къызча юйде борчларын, къайдам, джумушларын, тиширыу этген джумушла, къайдам, шхуур биширгеннге, анга-мунга, хар барын да этерге керекди. Амма мунга романтика керек болады да, а юйде джумуш этерге керек болмайды. Ол къалай болады? Тиширыу романтика этерге керек тюлмюдю? Къалай? Да, къайдам? Свидание этсин ол да. Бек къысха этерикди ол романтиканы. Ала бек дженгил этерикди. Ай, сёз ючюн, тиширыугъа тыйыншлы да эр кишини аллында джасалмакълыкъ, алмакъ болмакълыкъ. Бизде орамгъа кийиннгенча тюл, а юйюне, эр кишини аллында, эр кишини артыкъ кёзю къарарча, артыкъ, къайдам, джюреги ачылырча, джумушагъы, сёзю бла да джумушакъ болуб, къайдам, кийимин да, кесин да джарашдырыб, къайдам, Бизде алайды да, юйде айуанат да, юй кийимле дейди да, эшикге чыгъа тебресе, танымагъан бир тиширыу чыгъады да кесин. Алай да тебрегенем боллукъму, барыб, къайда болса да, парикмахерскийде эрине да прическа этдириб келиб, юйюнде сюелирге. Алай дейсе. Боллукъду. Керек болурму ол? Керек болурму? Ма, къарагъыз, хаджи, ма, алимле 12 затны перечислить этиб туралла. Биринчи башлагъанла бойсунургъа керекди тиширыуна. Тиширыу бойсунургъа керекди эр кишисине. Экинчи, эр кишисинден уялыб джашаргъа керекди ёлюб кетгинчинге дери. Сёлешиб башласа, аузун джабыб тынгыларгъа керекди. Юйге келсе, ёрге туруб аллына къараргъа керекди, кетиб башласа, ёрге туруб ашырыргъа керекди. Не тюрлю да джаратмагъан затларындан эр кишини, ол затланы юйден къоратыргъа керекди, ол затланы кетерирге керекди. Иги тынгылагъыз, джамагъат. Иги тынгылагъыз, бада. Джукъларгъа джатса, эр киши барыб къатына къысылыргъа керекди. Сыйыгъыз мийикде болсун, окъулгъа болгъанча айтыб барама. Не тюрлю да хыянатны атаргъа керекди, эр кишиси юйюнде болмагъан сагъатда, рысхысымыды, затымыды, не тюрлю да хыянатны допускать этмезге керекди. Кесин дух бла, прическа бла, не тюрлю да, даже сивак бла, тишлерин, несин да джарашдырыб, эри келирин алай сакъларгъа керекди, дейди. Ариу болуб тургъаны обязательныйди, постоянно, ма, эри юйюне келликди десе, анга хазыр болургъа керекди. Эрини ахлусуна иги болургъа керекди. И последний, ортада бир айтабыз, сыйыгъыз мийикде болсун, интимный затла деб. Не эр киши, не тиширыу ол интимный затланы ортада болгъан бери чыгъарыргъа джарамайды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды: «من شر الناس يوم القيامة», — деб. Къыямат кюн эм аман адамланы бирине саналлыкъла ол тиширыу бла эр кишини ортасында болгъан затланы барыб, бу подругаларына, бу тенглерине айтса, эм келишмеген, эм уллу гюнахланы бири да олду. Къысхасы бла, алимлерибиз ма бу затны выделить этгенле, муъмин тиширыу къалай болургъа керекди эрине. Былай джашасакъ, бек аламат боллукъду, алхамдулиллах. Бир сагъатны бергенбиз, энтда эки соруум бар, тындырыб къоярмы экен? Керек, тындырайыкъ, къояйыкъ. Немеди, энди бу да алай къысха да тюйюлдю, алай болса да. Сёз ючюн, тиширыу халисизлиги бла, аманлыгъы бла эр кишисине сыйынмайды. Къаршчы этед. Къайдам, не тюрлю да къадалыб, илиниб, къайдам, айтхан затына къаршчы сюелиб, алай этиб турады. Эр кишини не этерге керек болады? Бармыды эркинлиги, къайдам, тиширыууна урушду, айтды, къайдам, неме этди, чыдаялмайды, кетиб къалыргъамы керекди, ашырыб иерге керекди, талакъ бериб къояргъамы керекди, огъесе воспитание, неме бармыды ол затны юсюнде? Не этерге керекди? Тиширыуун къалай воспитывать этерге керекди, къалай айтыргъа керекди? Айт, айт. Сеннге берейим, Ахмат. Ахмат, нейсе. Уай, уай. Ол затны юсюнде, тиширыу, Ахмат айтханча, нушуз этсе, то есть бойсунмай эр кишисине, къылыкъ этиб тебресе, ол разы болмагъанлай эшикге чыгъамыды, айтханын этмеймиди, неда нушузгъа да энтда джыядыла, дининден бир затларын этмей тебресе, намазын къоюб тебресе, къайдам, башха зат бла неме этселе да. Бир-бир алимле айтадыла, огъай, ол нушуз тюлдю, ол Аллахны хакъыды, а нушуз именно эр кишини хакъына кирген затды деб. Алай а башха алимле айтадыла, ол да ол правилагъа кирген этеди. Эр киши аны тюзетген этеди. Тюзетген, Аллах субханаху уа тагъала сыйлы китабында айтыб турады къалай этерге керек болгъанын. Аладан терслик, сизге бойсунмагъанлыкъны кёрсегиз, не этигиз дейди? Биринчи ауаз беригиз дейди. Ай, аузугъуз бла айтыгъыз, юретигиз, бу терсди, динде джарамайды, былай этерге джарамайды деб юретигиз дейди. Экинчиси келеди, ол ауазыгъызгъа тынгыламасала, тюзелмеселе, ол сагъатда орунларыгъызны айырыгъыз дейди. Ай, аны да салгъандыла алимле къалай болгъанын. Бирге джашайдыла, бирге туралла, юйден къыстаб иймейди. Алай а эр киши тиширыуну кёрмегенча этиб, алай джюрютеди кесин. Тиширыуну кёрмегенча этиб. Кёл къалдырсын, билдиреди. Ол игнорировать этиб, ол психологический давление этеди тиширыууна. Ёпкелеб, тёнгереб десе, алай. Ёпкелеб, тёнгереб да турмай, джокъду ол адам къатында да. Сёлешсе да эшитмегенча этди да дегенча. Ол тиширыугъа бир да кючлю неме этеди. Бир да кючлю, бизде наоборот. Неме этеди. Андан сора ол зат да болушмаса, уругъуз дейди. Ол зат да болушмаса, уругъуз дейди. Аланы джетдиригиз. Алай а ургъанны магъанасы неди? Аны уруб сакъат этиб, больницагъа тюшюрмеклик тюлдю. Эм джара салыб, неме этлик тюлдю. Аны билдирген этеди тиширыугъа. Сен къыйыннга джетгенсе, ма мындан ары талакъ боллукъду. Мындан ары талакъ боллукъду. Ургъанны да энди алимле айтханды ол затны, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да айтханды хадисинде, Къуранда да келеди, заран салмагъан болургъа керекди ол ургъан. Джара этмеген, бетине урургъа джарамайды, къайдам, былай джумушакъ джерлерине урады, чтобы заран болмазча, джугъун сындырмазча, джара этмезча деб. Кюлтюм да салмазча деб. Ол алай неме этеди. Аны магъанасы, сен къыйыннга джетгенсе, мындан ары талакъ барыб, алыб, юйюне кетериксе деб, аны билдирмекликди. Эм ол затла бла эр киши тиширыуун тюзетирге керек болгъан этеди. Тамам. Джамагъат, ма былайда, Руслан айтханча, биринчиси, ол юретигиз, айтыгъыз, чакъырыгъыз диннге, Аллахдан къоркъ дегиз дегенни. Бу затны юсюнде бир кёб адам джангылады. Мен анга айтхан эм деб келиб къалалла. Алай а ол анга не халда айтханды, къуру урушуб турады юйдегисине. Бир кере олтуртуб, къайдам, тыйыншлысыча хадис бла, аят бла акъыртын айтыб, бу затыбыз келишмейди, бу затыбызны тюзетейик деб, сыйдамы бла, ариуу бла айтмагъанды юйдегисине бир кере. Хаманда келиб, сени ол затынг алай, сен харам этесе, сен муслиманмыса, къайдам, аллайса, быллайса, ол халда урушуб турады да, сора экинчи сёзге джетсе, сёлешген сагъатда айтады, мен айтхан эм мынга хакълыкъны. Хакълыкъны айтхан эм биринчи, ол джууугъунга, адамынга айтханынгча, юйдегинге неге айтмайса алай? Ариу айт да, сыйдамы бла айт, андан сора айталла бир къауумубуз, айтдым, этди. Бир кесек этгенлей унутду. Барыбыз да унутуучулабыз да. Сен ол айтханынг бла бир кере айтдынг да, ол анга къайтды, этди, хо, бу затым терс деди. Бир кесекден унутду да, биягъылай этиб ийди эсе, сен джангыдан айтсанг, биягъы затха къайтыб тура эсе, ол да айтмакълыкъ, анда тохтаб тураса сен да. Ётмейсе экинчисине. Мен сеннге ненча кере айтырыкъма деген джокъду эсе, ол аны эте эсе. Айтдынг, дагъыда бир кесекден унутду эсе да, дагъыда сен айтхан сагъатда ол затны эсгериб, ызына къайта эсе, ол зат достаточныйды, ол затда тохтаб тураса. 10 кере къайта эсенг да, 20 кере къайта эсенг да, ол сен айтхан сагъатынгда, ол сеннге бойсунуб, аны этиб тура эсе, артда унута эсе да, ол затда тохтайса. Аны иш этиб, сен айтхандан сора да иш этиб, ол халда этиб турса, Ол заманда намеренно иш этиб эте эсе, ол заманда экинчисине кёчесе. Ол да болушмаса, ючюнчюсюне кёчесе. Ол да болушмаса, андан сора уже талакъ болады. Анга да, Аллах буюрса, джетербиз. Муну да айтдыкъ, иншаллах. Ну, бу затны юсюнден да талакъда къайтырбыз, Аллах айтса. Эм да биз айтдыкъ борчланы. Эр киши бла тиширыуну ортасында борчланы. Муну тышында, энди былай къысхасыча, юйдеги бир-бирине джумушакъ болурча не затла бардыла? Руслан. Ол затланы Ахмат бусагъатда тиширыуну немелеринден айтды да, сёз ючюннге, ол эр киши бла кесин къалай джюрютюрге керек болгъанын. Кесин джасамакълыкъ, Хо, кесин джасамакълыкъ, кесин, къайдам, ашыргъаны, юйге келген сагъатда аны ачырыб къарагъаны, сёлешген сагъатда къалай сёлеширге керек болгъаны затны. Ол зат барысы да юйдегини бирлешдирген этеди, бир-бирине джууукъ этеди, орталарында сюймеклик болургъа себеб болгъан этеди. Аны тышында эр киши да аллай затла этерге керек болгъан этеди. Тиширыууна, мен сеннге алыб турама хар нени да деб, джоюб турама сеннге деб, къайдам, джойгъанын айтыб, упрекать этиб турургъа джарарыкъ тюлдю. Къайдам, неда борчларындан тышында джойсун тиширыууна, къайдам. Ариу болургъа излей эсе, парикмахерге ачха керекди. Тиширыуну ачхасы джокъ эсе, къайдан чыгъарыкъды ол да? Эм аллай затлагъа джоюргъа керекди эр киши да. Мени борчумду деб тюл, юйдеги юйдегиди да, экиси да бир-бирине билек болургъа деб джыйылгъандыла бу юйге. Билек болургъа керекди да. Сёзде тюл, а ишде. Ишде бир-бирине къараргъа керекдиле, неме этерге керекдиле. Орталарында сюймеклик болмай къалгъаны болса да, орталарында хурмет болургъа керекди, бир-бирини сыйын кёрюрге керекдиле. Бир-бирине хакъларын берирге керекдиле. Алайсыз джашау боллукъ тюлдю. Алайсыз къыйын боллукъду джашагъанлары. Сёз ючюннге, Хасан аль-Басриге соргъанларында: «Мен къызымы кимге берейим эрге?» — деб соргъанда, «Аллахдан къоркъгъан адамгъа бер», — дегенди. Ол аны сюйсе, сыйлы этерикди, мийикге кётюрлюкдю дегенди. Сюймей къойгъаны болса да, дейди. Орталарында да буюрмады, Аллах сюймеди ол аны да. Ол анга зулму этерик тюлдю дегенди. Аллахдан къоркъуб. Аллахдан къоркъуб да, ол анга зулму этерик тюлдю дегенди. Юйдеги къурагъанны магъанасы, бу мени сюйдю да, къуру романтика тюлдю. Юйдегиде къуру романтика тюлдю. Юйдегиде бир-бирине болушхан, бир-бирине ишлеген, бир-бирине джашауларын тынч этмеклик. Эр киши кесини джанындан юйге къарайды, ачхасын джояды юйге, тиширыу кесини джанындан эр кишисине къарайды. То есть, юйдеги орталарында сюймеклик болмай къалса да, аллай болду, къайдам, джаратмадыла, неме этмедиле, келишмедиле ол затда. Алай а аны тышында ответственность да, тиширыуну эр кишини аллында ответственности, эр кишини да тиширыуну аллында ответственности, ол затны, юйню джашатыб келген этерикди. Кесибизде къарасакъ да, сёз ючюннге, миллетибизде хар юйдегиде да сюймеклик болуб бармагъанды да. Аталарыбыз, аналарыбыз да болсун, алада аллында келгенледе да. Алай а чачылыб турмагъандыла. «Я его не люблю» деб, ол бусагъатда немелеге къараб да, кинолагъа къараб. Миллетибиз ол затха юрениб, джаш тёре ол затха юрениб да, сюймеклик джокъ эсе, сора мен муну бла джашаб не этеме деб. Я с ним разводха береме зат деб да. Не сошлись характером. Хо, не сошлись характером демегенлей. Сабырлыкъ салыб. Бир-бирине сабырлыкъ салыб. Бир-бирине юй-юйдеги этиб, Аллахны разылыгъын табаргъа деб джашаргъа керек болгъан этедиле эки адам. Алайсыз джашау къыйын болады. Алайсыз кёб затны биз кесибиз кесибизге харам этебиз. Алхамдулиллах, багъалы джамагъат, эр киши, тиширыу къой эсенг, бир юйде джашаб тургъан къой эсенг, андан узагъыракъ адамла да, эки адам бир-бирин мараб тебресе, мени борчум, мени берлигим, мени аллыгъым деб, то есть мен сеннге муну обязан, не обязан деб тебресе, джашаяллыкъ тюлле, тураллыкъ тюйюлдюле, экиси да бир-бирине хатер этмеселе, бир адам да джашаяллыкъ тюйюлдю. Ол себебден бир-бирибизге джумушакъ болайыкъ. Юйдегиле, артыкъсыз да юйдегиле, сиз эр киши бла тиширыу, эр бла къатын ортасында не бир адам эшитмеген, не бир адам кёрмеген затын да кёрелле, затын да билелле бир-бири юсюнден. Айыбын да кёрелле, ашхылыгъын да кёрелле, и тюзюнгю джанына хайырлансагъыз, ашхылыгъыгъыз бла хайырланыб, айыбыгъызны джабыб, бир-биригизни алай этмесегиз, бир юйдеги да джашаяллыкъ тюлдю, эм да сабырлыкъ салыб, алай этерге керекбиз. Эм да, эгечлерим, къарнашларым, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: хар адам да сюрюучюдю, хар сюрюучю сюрюуюне джууаб берликди дегенди. Миллетни башчысы миллетине сюрюучюдю, ол миллети ючюн джууаб берликди дегенди. Эр киши да юйдегисине сюрюучюдю, ол да юйдегиси ючюн джууаб берликди деген. Юйде тиширыу да ол юйюне сюрюучюдю дегенде, ол да ол юйню ичине джууаб берликди деген. Эм да даже къул да иесини рысхысына сюрюучюдю, ол да аны ючюннге джууаб берликди деген. Хар бирибиз да джууаб тутарыкъбыз Аллахны аллында, джууаб тутхан кюнюбюзде толусу бла джууаб берирге Аллах насыб берсин. Алай а эсгеригиз, эсгеригиз кесигизни, барыбыз да эсгерейик, бир-бирибизге джумушакъ болайыкъ, ашхы болайыкъ. Аллах кеси болушсун. Аллах буюрса, сау-эсен болсакъ, бу бёлюмлерибизни алгъынчы бардырлыкъбыз. Аллах разы болсун барыгъызгъа да, сизге да Аллах разы болсун, къарнашларым. Муну бла бюгюн бошайыкъ. Иги узакъ кетиб къалдыкъ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам. بغية العليل، منية الكليل، أن يراك، أن يراك.